Okay, naimbag manen nga rabi tayo nga sangapada gagayam ken kakabsat kadagiti agdingdingeg iti daytoy nga topic review dagiti kakabsat nga member iti panel. Good evening kanya tayo amin. May the Lord bless us all with wisdom as we talk with the Word of God, as we listen to His revelations. Kaya't kuman nga i-introduce kanyayo, dagiti panelist tayo iti datoy nga rabii. Awagak man ni Brad Bart. Brad Bart. Nang pagkarakitay manin kakayen kay kakabsat nang runa dagiti contacts nga naka-tune in tata nang pagkarabi ket itultuloy tayo ti dengeg ken biyag kadigiti nga mangnegan tayo nang pagkarakitay manin kay God bless everyone. Nagyamanak Brad Bart. Biyag mo. Ket iti di sumarunong panelist tayo sa Bali no dini Brad Dennis Guillermo. Nakamute ka, Brad Dennis? Habang mayaten. Praise the Lord. Brad Dennis, okay. Go ahead. Okay, good evening once again kakabsat ken Kristo grasya ken kapya tay amin nga dumdumngeg kadet topic review ket I welcome you all kabsat kasama digiti estudyante nga graduating itay Ilocos Norte National High School ngamuk nga masaapulda nga dumngeg ken manggigan iti sasaot ti Apo. Welcome kayo kanyayo kakabsat. Good evening. Agyamanak Brad Dennis. Ket ti sumaruno nga panelist tayo awan sa Bali no madiete kapisi iti puso ni Brad Dennis ni Sis Annalyn Guillermo. Ay, thank you kuya. Nembag nga rabi tayo amin gagayem ko ken kakabsat ken DJ agbuybuya. Awisen kayo manen nga umay agbuya kakabsat dita Gabu DJ contacts mi dita alaket i-enjoy yo da iti manen agbuya tamok nga adu manen iti maadalyo kadagiti sasao ni Apo Dios. So God bless everyone. Agyamanak Sis Annalyn ket iti maudi nga member iti panel tayo ay sumet datoy datay kadwak diti balay awan sa Bali no madini Sis Mia. Naimbag nga rabi tayo gagayem ken kakabsat grace and peace in Christ kadagiti amin nga agbuybuya itata. Ket awisek man dagitay in-invite ko ditoy ti Barangay 20 ken kastamet DJ Claveria ken digitay DJ Barangay Navotas. So sangsang kamay sa tayo kakabsat nga dumngeg kadati nga nakapinpintas nga opportunity nga impaay ti Apo kanya tayo. Manen naimbag nga rabi tayo enjoy. Yamanak Sis Mia. Isu iti kapisimet iti pusok dati naudi nga nagsaotat tayo gagayan ken kakabsat. Ket I would like to take also this opportunity to greet dagitay estudyante iti MMSU naimbag nga rabi iyo amin ni EK from Claveria stamet ken ni Brad Kim. Gyamanak iti kay panagbuya hopefully nakabuya kay itata. Ket iti intay pagsasaritaan itatang rabii kakabsat ket maipanggep iti perseverance in doing God's will. Isu daytoy in discuss ni Brad Bart iti Wednesday. Si tutured ang mga ramid ti pagayatan iti Dios. Makita tayo iti text tayo iti 1 Corinthians 15:58. Ket nangigan tayo kakabsat iti umuna nga puntos tayo
isu daytoy iti kinunana dijay stand firm, let nothing move you. Ti challenge na ditoy ket agtalinaed kayo a natibker ken di magaraw. Kaya't kuman nga awagan iti maysa nga kabsat tayo nga mangilawlawag met no anya iti na-learn na iti daytoy nga puntos. Iti challenge actually daytoy ket Christ remind us that as we walk with Him, we should stand firm and not be moved. We should condition and anchor our physical, mental, and spiritual into the right faith established by Christ. So, the question tayo kakabsat ket, in what ways do we stabilize our faith when we are moved and shaken in our stand? So, kaya't kuman nga awagan ni Brad Dennis nga mangilawlawag iti revelasyon na iti datoy nga challenge. Okay, good evening kakabsat. When kabsat nga iti pinakamamute ken ti Apo gamin ket masapul ket natibker. Ngem dumteng met ki digiti panubok ti pinagbiag, digiti sitwasyon nga medyo antay met maawatan. Ngem gapo digiti sasao iti Apo as we walk with Him, ket masapul tay nga tumakder nga natitibker. Ket awan kuma iti maka-shake pe kada tayo. At iti kayat iti Apo ngem dumteng kas korektat tayo nga dumteng met digiti panubok ti pinagbiag ket ma-shake tayo. Ngem anya iti aramiden tayo nga rod, anya iti aramide. So adda digiti parte iti pinagbiag ko met nga ma-shaken panggep iti worries data iti maysa nga common nga mapaspasamak nga banggep ti worries pero siyempre iyon natin iti pagayatan ti Apo ngem adda met digiti personal concern tayo iti pinagbiag ket digiti panaka shaken iti pamati. Ngem nga rod, anya iti obraek, anya iti aramidek. So ti aramidek nga kaya iti Apo ket agtultuloy na klaeng ken dapat ket nauneg dati pinakaawat ko digiti sasauna ken nauneg pay no kasano iti obraek nga mai-apply dagitoy. So ti kanayon kong abubraen tapno no ma-stabilize or umuneg peng umuneg iti pamating ken ti Apo ket nauneg iti relasyon ko kanya na. Dito dapat iti hangga maawan kanya nga banag iti pinagbiag ko. Numan pa adto digiti panubok, masapul ket addaan naklata iti pinakirelasyon ken ti Apo. Tapno no kasta ket hanak nga basta-basta nga ma-shaken. So DJ kanya kuya ti panakaawat ko dati point number 1. Okay, agyamanak Brad Dennis. Bayat tinti pinangitultuloy iti daytoy nga sharing tayo kakabsat dawatek man iti tumunggal maysa nga agdumog ket i-acknowledge tayo umuna ti presensya ni Apo Dios iti nagbabaetan tayo. I will lead in prayer. I will just lead in prayer. Agdumog tayo kakabsat. Let's pray. Amami nga man nakabalin managayat ken managparabor nga amami, agyaman kami O Lord God iti daytoy nga oras nga inkain paay kanyami. Thank you met O Lord God iti impaay mo nga kinasirib manipod metlaeng kadagiti sasauyo ket agyamanak iti presensya ti tumunggol maysa nang nangruna kadagiti agdingdingeg itata O Lord ket kastamet kadagiti kakabsat mi nga adda itoy agyaman kami nga si kakadi iti mangilit ti tumunggal maysa kanyami daytoy iti dawat ken kararagmi tinagan ni Jesucristo nga Apo mi. Amen. Okay, once again, thank you Brad Dennis. Kaya't kuman nga awagan ni Brad Bart nga mangilawlawag met iti revelasyon na manipod iti dating puntos tayo, punto tayo. So nagbagman na rabi tayo kakabsat ket when pudno unay nga dati points when dati challenge number 1 tayo nga in what ways do we stabilize our faith when we are moved and shaken in our strength. So makita kito nga talagang as we walk with Christ ket hang gapong sumusurte kanya nang ket awanen digiti pakaitigkulan when awanen digiti pakatesan no kasano ti pamati kawanek ti pamati tay kanya na ket para kanya ket detoy ket
agtuloy tayo lang paunigen ti pinakipagrelasyon tayo kanya na tapnon no digito yung sitwasyon wenno digito yung pagsubok iti biyag ti tumugalmay sa kada tayo ket malampasan tayo babaen iti diya ko na tengaron nga sensitive care dapat ket native care tayo nga sumarangit kadigito yung pagsubok so dapat ket ti umuna ting aramiden ket no adda dagiti man nga basama kiti diyak tayo dapat ket ag sublitay lang kadigiti sa una ket dijay tayo nga pagpatulong wenno kita ay ti pasublian tayo rekta tayo nga mga italik tayo lang ken ni Apo Dios digito yung pagsubok iti biag tapnon no di tayo nga masyaken wenno di tayo nga magunay kuna nga nga si tutured na dapat ket natured tayo nga kankanayon lang nga ti na pisikalan wenno di ket tinamas nang runa iti spiritual nga biag tayo DJ laing Brother Robert. Okay, thank you Brad Bart. Ket iti sumaruno nga awaga awan sa balin no madini Sismia. Sige kakabsat, naimbag nga rabii. So, dito nga challenge number 1. Ket nakitak met iti kinapudno na kakabsat kasi may isa nga banag nga ipakpakita kaniyak ni Apo Diyos ka detoy ket detoy importance iti adaan iti genuine faith kasi detoy iti true nga foundation iti may isa nga Kristiyano. Kas ka detoy nga kinapudno nga daytoy iti pagtaktak darak iti inaldaw iti pinagbiag ko by God's grace I can really stand firm ngam kunana ditoy ket anya dagiti wagas kasi in what ways do we stabilize this faith kas iti pinagtulnog ko ken ni Apo Dios adu dagiti sumangsangbay nga trials sufferings temptations kasi addalata nga adda dagiti work iti enemy nga manggulo wenno mang-shake iti faith ngem ati panagkita ka dati kakabsat ket no adda anak iti pinang embrace digitoy nga kinapudno nga agapo iti sasao ti Dios maka-standak nga talaga by God's grace ken may sapay nga nakitak ditoy ket dati attitude of endurance kasi bayat ti pinang meditate ko iti Luke 21 verse 19 nga kunana dijay ket stand firm and gain life. Isu nga no adda dagitoy nga banag nga mang-shake iti faith ket ti pampanunutek ket detoy hope of eternity wenno detoy gain life nga kunana nga eternal life isu nga adda detoy pinag-stand ngem kaakibat na detoy attitude of endurance. Talaga nga agibtor ken kastamet dijay kunak nga ruden nga genuine nga faith nga talaga kasi detoy laeng iti pinakapundasyon iti biag iti maysa nga Kristiyano. Isu nga itultuloy lang detoy nga ibiyag tapno ti kasta ket until the end magain detoy life nga talaga. Ma-stand firm until the end. Diyo lang kakabsat. Praise the Lord. Thank you very much Sis Mia. Nakapimpindas man dating pinangirugate tatta iti dati point number 1 anya ket sakbay nga malipatan tayo dinggen tayo mamet ni Sis Annalyn. Sige. Thank you, Kuya. So, nalawag kakabsat, dati challenge number 1 or dati point number 1 ngamin. Nakikita kat in what ways do we stabilize our faith when we are moved and shaken in our stand kunanad toy. So no kita iti kakabsat ana ba dagi job ubraek no kita mo taya kasi no anaket adu iti deceive ni Satan dita adu iti temptation ngem no kitaan tayo kakabsat ket iti ayat iti Dios ket aglaplapusanan. Christ is always remind us. Christ is always remind me every day. Even dong adugayam digiti trials, sufferings, challenges, iti panagbiag,
amok nga ni Apo Diyos, adalat ta dita nga mang remind kanyak, iti inaldaw-aldaw. Tapno no kasta, di faith ko kat natibkerla kanayon. Nga dapat gayam kat hanak pulos nga mashaken. Kasi no kitag diti kat han pulos nga mamove han pulos nga maana di pamatik kin Heso Kristo. Iso nga no kitag kakabsat, the love of God is very iti ayat iti Dios ket aglaplapusanan talaga iti biag ko. Iso nga daytoy kitag deti umuna pay lang anana kakabsat ket deti na ket Christ remind us deti iti makitak pay nga application ko that as we walk with him we should stand firm and not be moved. Iso nga DJ lang kanyak kuya, I just always continue to stand firm even though na iti challenges iti life nga agdama. Okay, agyamanak kadagiti sharing you kakabsat adumat tinang igan tayo no kasano nga ma-stabilize iti pamati tayo anya sa dagiti naibaga kadagiti kakabsat tayo. We need to endure, we need to persevere, we need to be patient in obeying the Lord. Kasapulan tayo iti agiptur ken agan-anus iti pinangitultuloy tayo iti panangaramid ti pagayatan iti Dios. Ket importante met nga intay laglagipen iti kina-faithful ni Apo Dios. Because if we do not believe that God is faithful, we will never stand our ground. So because of God's faithfulness, the power of the Holy Spirit, we can stand our ground niya. Ket may stabilize iti pamati tayo even in times of testings and trials. Ket once again, pagyamanak iti sharing dagiti kakabsat tayo. Intayo nga rod iti sumarunong nga challenge tayo kakabsat, isu dati kunana, it is our duty to give and be fully committed to our God-given work. God does not accredit divided commitment in taking our responsibility to Him. How should we make sure that we give fully to the name of the Lord? Guri kayo kakabsat. Kita antay mandate kwa. How should we make sure that we give fully? Sila kurang gamin dito na ipakita kanya tayo. Fully to the work of the Lord. We give fully to the work of the Lord. Yeah. So how should we make sure that we give fully to the work of the Lord? We give our life fully to the work of the Lord. So kasanutay nga ipasigurado adaytay pinangited tayo iti buong nga biag tayo iti work nga impaay ni Apo Dios kanya tayo nya. So kaya't kuman nga awagan ni Sis Annalyn iti daytoy nga challenge. Sige, thank you. Thank you manen kuya. So nukit-kit. So nakikitaan tayo kakabsat, nalawag ngamin dito challenge number 2. It is our duty to give and be fully committed kunanatoy to our God-given work. God does not accredit divided commitment in taking our responsibility to Him. How should we make sure that we give fully to the name of the Lord? So nakikita kakabsat kat napaka-importante dito word no fully. No fully ngamin kakabsat kat buo detoy awan pulos ti pagkurangan na. Ba? Iti pinagserve ikini Apo Dios gayam kakabsat. For me kanyak iti pinagserve gayam kini Apo Dios. Situit ko lang gayam nga iti ubra ket makaglorify kanyana. Ken buo di pinangubrak iti pagayatan na. Kasi no kita kakabsat gayam ket no han nga buo, no half-hearted haan pa rin nga kompleto, di ba? Ura ubay na gayam, nuhan nga kompleto ti obedience ko kini Christ, hindi pa rin ham pa rin nga maka-please kini Apo Dios. At iti kayat na ditikot fully talaga iti pinag-serve kanya na awang pulos ti pagkurangan na. Gayam pinang anak kakabsat ket daily iti pinangted amin kini God. Haan nga mabalin nga itata,
mayat into nubigat madi haan iti kayat ni Apo Dios gayam kakabsat kanyak personally ket dapat daily ken buo di pinangsurot ko iti pagayatan na dapat lang gayam kakabsat ket I should always leading by the Holy Spirit and then ma-understand ko talaga who Christ is in my life tapno no kasta di pinagubay ko kanya nakakabsat ket awan iti kabingay na kasi nagrigat kakabsat no ada kabingay ket iti kayat iti Dios kada tayo ket isuna iti priority tayo buo di pinagayat ko ken ni Apo Dios nga dapat isu nga DJ lang kakabsat I should always check my hearts every day na dapat gayam ket buo yung obedience ko sa Panginoon buo talaga DJ pinagubay ko kanya na haan pulos nga awan pulos iti tabingay na so DJ lang kanya Kuya Robert thank you. Okay, Sis Annalyn, thank you very much. Kaya't kuman nga isaruno dati inginguten ni Sis Annalyn ni Brad Dennis Guillermo para itinamdat to nga challenge tayo. Okay. Praise the Lord. So, I am very impressed dati mo na nga naguni, dati ko na ni Kuya Robert, kakaiso na nga asawa. So, agpaiso nga niya ti trabaho te ni Apo Diyos ngamin ket buo or wholehearted iti pinangaramid ti data. Commitment nga rod is the fully committed iti aramidek. So, kas lang mga work ko, I'm fully committed. No, fully committed ka ngamin, maayat mo, siyempre ada iti love mo din nga trabaho. And then makita that ragsak ko nga mangubra and I relate in my work no obra and me iti paperworks kasi kuma no pero more mering laing ti maanak possible nga napintas ti pagbanagan na. So I need to accept that work. I need to love it tapno no kasta ket napintas ti pagbanagan na. No ikabil tayo that spiritual that duty taken ni Apo Dios masapol nga talaga ket awaten I need to accept it fully wholeheartedly kasi I need to be maging ma-enjoy ko no kwa iti mangsurot ken ti Apo anya ti aramidek nga tata how should I make sure kung ano ti kasanok nga maisigurado nga rod nga buo dati pinangaramid ko kaya dati nga pagayatan ti Apo. Siyempre I need tay ko nagtatay nga by the tay ko na ni Sis Ana nga I need to listen ti anya iti ililid ni God kanyak. So I need to accept that. No anat ibaga na kanyak I need to do it by heart or by faith. By heart and by faith nga maaramid ko dayta. So hanak dapat nga hesitant, hanak dapat nga agdwadwa no anyat iti possible nga mapasamak. So obra ek lang isuna. So ni Apo Dios iti agwork no anyaman dati possible nga obra ek ko man Apo Dios iti bang pagro dati tao nga pangisyerak dati ebanghelyo. So dapat adati faith ko nga amin nga syerak ket agroda. So kas iti committed nga may isang mga aramid iti pagayatan ti Apo nga masapol iso na ket makita iti ragsak nga aramid iti pagayatan ti Apo. So di laeng kanya kakabsat. Okay, thank you manen Brad Dennis ket iti daytoy nga oras awagak man ni Sis Mia para iti number 2 nga challenge tayo. Okay, kakabsat, naimbag marabi itay manen. Challenge number 2, kas makitak met dito'y kakabsat, ket give fully to God, fully committed to our given work. When, dahiti kayat iti Dios kadigiti amin nga imawat ken kuana, kang runaan na digiti makunkuna nga anak na. Ngem apay nga tangano daddo maket saan nga maited, fully iti biag, ken iti pinagtrabaho iti kingdom na. Nakita kakabsat dito'y ket nugayam usto iti panangawat kadetoy nga biag nga makayayo iti Dios rumbeng laeng nga daytoy iti dapat nga maubra. Ket ti makita kakabsat dito'y ket detoy pinang change iti mindset
ken maiset deti nga puso para kanya na lang. When adu ngamin dagiti pakabingayan iti oras when no deti nga commitment ti tao ken kuana ket awan iti sabali ngamin nga kayat iti Dios no di deti pinangited fully iti service tay ken kuana. Isu nga maysa nga makita kakabsat ditoy ket kas kunana DJ pangirelatak man lang detoy Matthew 19 nga kunana ket we cannot serve both God and money. So mabalin nga ma-divide nga talaga nukwa iti pinagserbi kanya na. So anya nga rod dagiti mabalin nga ubraen kasi kunana di ko how should we make sure that we give fully to the work of the Lord. Mabalin nga ibatan talaga iti maysa kanya na. Kasla kuma DJ nga rod we cannot serve both God and money. So anya nga rod ti dapat mo nga ibatan DJ maysa. Detay haan nga pulos nga aglas. Detay no detay makitak nga temporary lang ditoy lubong isu ti ibatak. Tati amok nga makaayayo ken ni God when no detay agpatinggana ket detay investing iti lastings. Detoy iti makitak kakabsat no kasano nga ma-make sure DJ nga full commitment ken ni Apo Dios. So DJ lang kakabsat. Okay, thank you, Sis Mia. The last nga panelist tayo para iti challenge number 2. Awan sa bali no madini Brad Bart. Brad Bart? So agyaman ako rin mga kakabsat when napintas digiti songbat digiti badak na panelist. Ngayon kahit kuman lang ibasa dito Romans 12:1 nga talaga nga kunang singa therefore I urge you brothers in view of God's mercy to offer your bodies as living sacrifices holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. So agpaiso DJ na ibaga dagiti kakadwa ka panelist nga kasano tayo mga itibiyag tayo nga amin. So kuna nga timet nga amin kuma diti kuna ti Romans 12 nga aramid amin ko mga aramid kayo ket pagdaydayaw iti Apo maka maidaydayaw ti Apo amin nga aramiden tayo ket tinakitak na kadtoy ket nga solution no kasagad DJ kan ay pagbati man di emptiness maikat amin di ko ran ni sismisya tatay nga you cannot serve two masters so DJ ma-empty amin ket maiturong lang ti dapat ket maiturong lang ti panunot ken puso ti tumunggal maysa ket maiturong lang iti aramid iti Dios kanata holy and pleasing to him So nga naligat man nga no kateno deti lang bagbag ti paniya aligat ket no kasi jaktay mi ited nga puli ket ngem dapat dijay ti dapat na ibiyag ti maysa nga nang ngawat nga puli kanyanan nga maited na ti amin nga biyag na. So nga ito dapat tigas tayo i-commit tayo lang namin when i-surrender, total surrender. Isod nakita ko na kasapat no maited tayo ti buong biyag tayo ken ni Apo Diyos. Diyan lang kanya, Brother Robert. Sige. Once again, agyamanak kadigiti panel members tayo. Nagpaypayso dati imbagay tatay nga you cannot serve two masters at the same time. And it's very clear iti sasao iti Diyos nga love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. So dapat na talaga kit 100% iti pinangited tayo iti lifetime ken kuana para iti disciple making and even evangelism para iti pinagserbi tayo ken kuana. Ket intayo nga ruden iti mauding punto tayo kakabsat iti number 3 ti kinunana as promised our labor in the Lord will never go in vain. Your work in the Lord will never be in vain. If you trust Him, even we are working with pain and trials,
God will never put our efforts into waste. Saan nga masayang, kakabsat? How and in what ways we assure that our labor and efforts for the Lord is on the right track and not in vain. On the right track, kuno saan nga masaysayang dahil trabaho tayo, iti Diyos nga man nakabalin. Kaya iti dahil nga oras, kayat kuman nga yun na ni Brad Dennis para iti dahil nga may katlong nga punto tayo. Dennis? Okay. Sige, dati may ikatlo nga punto tayo kakabsat kat promise nga minigad ito as promise ko na nato nga our labor in the Lord will never go in vain. So han nga masayang nga talaga. So ano syakti mga observe dati pinag serbikan ti Apo ket dapat mamatiak nga dati obray aket para kanya na isa data ken dapat aket hanak nga agdwa-dwa nga mga rami datoy ken kasano anya pay digiti masapul ko nga obraen so masapul nga by faith itoy nga maobra adda nga minigiti possibilities na no aramidem iti may nga banag particular dati pinangaramid ti nga rot dati pagaytan ti Apo mabalin ngamin nga obraen ten lang nga dati nga by works nga without faith. Maaramid ngamin dati laeng kaya nga aramidin ita dadu malaeng nga awan iti faith da sumasapol nga addaan ti faith nga addaan ti faith kani God nga maubrak datoy. Tapnohan nga masayang or han nga agbalin laeng nga awan iti pagbanagan na. So ti punpunto ti kahit kung asawan nga iti dagiti banag nga hanga for eternal han ko una ikan iti Tesla ko na ti point number 2 nga han ti ko na ati mirate nga han nga non uneg iti aramidek kadati not eternal. So ti eternal nga min kakabsat nga trabaho ket datoy that pinagserbi tayo ken iti Dios han nga han lang nga para kada tayo or para kadigiti next generation. So data iti may isang banag nga makita tayo dati ada iti vision tayo nga makita nga para to pwede iti generation nga umay. Tapno no kasakit dumanon dati ebanghelyo iti Dios kanya damet. Hanlaeng agpatengga kada tayo. So this mission is not for us only alone. That dapat that mission datoy makita tayo iti sumaruno nga generation. So kahit nang sawen ipasa tayo matletoy nga aramid iti pada tayo nga tao tapno ti generation nga umay ket maitultuloy iging gana nga dumteng to ni Apo Jesus. So di jalaeng kanya kuya. Okay, very clear kakabsat iti may isang naibagan ni Brad Dennis Taptay. Ket dinggen tay mamet no anya digiti maibaga digiti daduma pay nga panelist tayo may panggep iti daytoy nga punto kayat kuman nga awagan ni Sis Annalyn. Sis Annalyn. Sige. Sige kakabsat, dati diti challenge number 3. Kas kunana ito nalawag dito nga iti labor in the Lord gayam kat will never go in vain na kunana toy. So promise ni God ito nga hanggayam nga masayang digidya obraek para iti kingdom na no mamati. Kunana ti if we trust Him, even we are working with pain and trials. No kit kita kakabsat ket ado talaga dagiti difficulties nga dumteng iti biag iti pinangubra iti pagayatan iti Dios adu dagiti masaranget ita ngem no kit kita kakabsat kunana nito how and in what ways we assure that our labor and effort for the Lord is on the right track and not in vain. So kasano nga kasano kunana tingamin kasano ken anya ito obraek. No kikitak lang kakabsat gayam nalawag met deti word ni God kada tayo itatta di pelang challenge nga umuna na di number 1 nga dapat gayam ket adda kanyak iti pinag-endure.
pinag-enjoy meaning ada iti perseverance ko pay gayam kakabsat tapno no kasta ket inak maitultuloy iti pagayatan nga mangubra iti pagayatan iti Dios. Uri no dadto maket adu dagiti paka upayan iti pinangubra kasi no dadto makakabsat iti pinag-disciple adu iti masabat ita adu dagiti mapasaran ngem haan nga dapat gayam nga maupay kakabsat basta laeng gayam ammok nga daytoy ubra ken mamatiak nga para iti pakaigloryaan iti Dios laeng. So ano kit kita kakabsat gayam ket iti pinangubra iti will ni God han nga narigat no addaan nak iti ragsak nga mangubra amin digitoy han nga masayang digiti effort nga ubraen. Taure kasanot kaadayo na iti paparan nga pinag-follow up kakabsat no laked di buo Deji pinangubrak iti will ni God, amok nga hanga masayang digitoy. Ken mamati ak ng addanto resulta na iti amin nga bubraek. Basta laeng kakabsat kanyak, I should always stand firm. Again, jorak lang, uri kasano iti rigat, ag-persevere lang kakabsat nga mangubra iti pagayatan iti Dios even dong ado dagiti difficulties nga kuna kitatay. So, DJ lang, I should always palidnak lang nga kanayon iti Holy Spirit. Ken di mamati ak kakabsat nga iti amin nga obra ket dapat makaglorify laeng gayam ken ni Apo Dios. Iso nga di lang kanyak kuya. Okay, thank you sis Annalyn. Ket intay mamet dinggen ni Brad Bart para iti datoy last nga point tayo. Brad Bart. Okay, gyamanak manen kakabsat ket nalawag unay nga kunanating our efforts wano digiti labor tayo ti pinangobra tayo ti pagayatan ti Dios ket adda bunga na. So mapintas la unay nga ammo tayo DJ no adda DJ pamati tayo nga digiti obraen tayo ket bunga ti adda bunga na nga nasaya at di promise na di lang promise na nga biyag nga agnunayon once nga you receive Jesus Christ as Lord and Savior in promise na di jayan di may sa abunga na di jayan nakasaysaya at abunga ti panag tragtonton no pay kanya na ngem agpaso di jaya nga dapat ket daytoy nga tinangaramid ti pagayatan na ket di jaya buyugan tayo iti ayak ken DJ pamati ket adabji nga pamati wenno DJ hope wenno DJ namnama nga detoy nga bunga ket maragpat ito mong galmaysang kas anak ti Dios. So nakapimpintas kakabsat ket DJ no dapat met detoy no adda DJ namnama tayo wenno DJ pamati tayo nga adda bunga ti pinagtrabaho tayo iti aramid ti Dios. Dapat ket entertainment kanya na DJ when no DJ kuna na DJ John 15:16 ba nga proof that will last dagiti tao isong no DJ nga pamati tayo nga bunga ket may entertainment ken ni Apo ti biag ti tao iso diya kuna ni Brad Robert tatay nga evangelism follow up kadakwa DJ to ti amok nga result na so result na di DJ nga bunga na DJ pinagtunog tayo no pinagtunog ginapo Dios ket yasidek kumet pay ti daduma nga di makamamukan niya na ket agbunga damit when maawat damit DJ nga sabot ti Dios nga wala na nga ron nga DJ pinag-work tayo ket adda bunga na iso dapat ket amin tayo nga mamati kanya na ken gububrati pagayatan na ket maragpatay amin digijay nga bunga. Nagyaman na Brother Boyd. Sige bro, pagyamanak unay iti na-share mo base kada iti nga puntos tayo. The last but not the least, iti daytoy nga challenge awagat man ni Sis Mia. Praise the Lord, kakabsat, challenge number 3. Paunag kakabsat, ngam nakabinpintas la unay.
Para kanyak kadeti ket when pudno launay daytoy kakabsat, our labor in the Lord will never go in vain if we trust Him. Even we are working with pain and trials kunana. Isu nga saan tupulos nga masayang dagiti nga efforts aglalo no ubraen tayo prompted with love and labor it with faith kunanan sa dijayan ta 1 Thessalonians kakabsat. Ket kanyak makitkitak ngamin no kasano iti kinaragsak no detoy ket mapasamak to ti biag ko along siguro iti future kasi makitak namin di may isa nga promise ni God detoy kakabsat ngem adapay tinapinpintas nga promise na anya kaditi kunana well done well done my good and faithful servant kunanan sa kaslakas jay ti makitak nga may sapay nga promise na kakabsat nga nagmayat man lang nga panunutan iso nga haan nga pulos nga masayang dati pinagtrabaho iti kingdom ni God ket anya kadi dagiti nga manifestations kakabsat kasi kunana ngamin ditoy ket how and what ways we assure that our labor and efforts for the Lord is on the right track. Iso nga makitak met kakabsat ti manifestations na detoy nga dagiti ket isu dagiti bearing spiritual fruit kunatay detoy kakabsat nga deti gayam nga fruit ket haan laeng nga agpatingga kanya tayo no diket di until the third generation kayat nasawen ket datayo nagbunga tapos agbunga met di disciple then aging gana nga mapan kada third nga generation nga deti ket makitkita kakabsat ket adda deti growth kadeti nga pasamak kunak manlangan ta deti ngamin actually iti birbiruken ni Christ kanya tayo nga hanglaan nga agpatingga iti maymaysa no diket di DJ pinaka main verse ni Kuya Boni kanya at pinaka main nga verse ni Kuya Boni nga the smallest a mighty nation kunana gamin iso nga haan nga laeng nga agpatingga kanya tayo kakabsat no diket di keep on growing deti nga ministry nga impatalet na kanya tayo so nga haang nga masayang deti nga labor tayo in the Lord. Thank you very much and God bless everyone. Okay, thank you very much, Sis Mia. Nya. So nangigantay met, gagayem ken kakabsat, dagitoy nga sharing, ti agkakagwapo, agkakalaing, ken agkakapintas nga panelist tayo. Thank you very much. Thank you met iti panagatenderyo, iti dating topic review tayo, dagiti agdingdingeg. Once again, good evening to all. Ket nakalawlawag iti napagsaritaan tayo tatta, we need to persevere in doing God's will. Nya. So importante iti foundation tayo dapat ket dati pamati tayo ken ni Jesus Christ. Babaen iti pamati tayo, we will be discipling others. We can actually persevere if we remain in the Lord Jesus Christ. Ket masigurado tayo nga our labor in the Lord is not in vain if we continue to stand firm in all the will of God, mature and fully assured. We should not give up. Madi dapat masayang iti pinagtrabaho tayo ken ni iti pinagministeryo tayo, iti pinagserbi tayo ken ni Apo Dios. Babaen laeng iti panagsuko tayo, iti pinangaramid iti pagayatan na. Masayang siguro daytoy nga inaramid tayo no daytoy sumuko tayo. Ngem as we stand firm in all the will of God, mature and fully assured, talagang makita tayo dagiti generations. Maipasigurado daytoy nga pinagtrabaho tayo nga we are on the right track no daytoy makita tayo daytoy kasla daytoy nakuna dagiti kakabsat ti tatay nga makita tayo dagiti generations saan laeng maysa nga henerasyon no diket di from third to fourth generations. So kaya't nangasawen nakapag-produce tayo when no nakapag-ministeryo tayo iti tao nga naka-learn no kasano iti ag-multiply. So dapat makita tayo kakabsat iti generations tayo. We should be developing leaders
of leaders. Saan laing nga leader? No diket the leaders of leaders. Saan laing nga may mesa, saan laing nga duduwa, no diket di dati 12 nga able ken willing metlaeng nga ag-multiply. So dati nga rod iti summary iti napag sasaritaan tayo gagayem ken kakabsat ket sakbay tayo nga ag-close kayat kuman nga awagan ni Brad Bart nga mangiburay iti kuha tayo iti ebanghelyo in relation kada iti napagsasaritaan ti tatay. Brad Bart, the floor is yours. Thank you once again, kakabsat. When kayat ko lang i-relate di topic tayo iti ebanghelyo ti Dios may papan ka deti title tayo nga situturet ang mga rami di pagayatan ti Dios. So no ibalik ta din tayo dito papanan dagiti sapret situturet kuno na dito igen no baliktaran ay no anak kabaliktaran ti situturet natured takrot. Nalawag nga kuno na di Revelation 21:8 nga but the cowardly, the unbelieving, the vile, murderers, sexual immorals, those who practice magic arts, idolaters, and all liars, their place will be in the fiery lake of burning sulfur. So imuna dijay takrot. Kasi ti kayat nga sawen dijay kakabsat, dijay takrot nga mga ramid when no dumngeg iti sasao ti Dios ti pagpapanan na impyerno. So kayat nga sawen ket napintas laonay deti topic tayo digiti mangnang runa digiti nakangeg ket nga dapat ket hantay nga takrot anak kayat nga sawen di nga takrot ngamin DJ ibagbaga na di Revelation 21:8. So di ko na nga takrot nga dumngeg, takrot nga mga ramid, takrot nga mangisir. Aminen nga may kamiwas iti pagayatan iti Dios ket digita ket basol kanya na when nalawag nga kunana di Romans 10:3 nga for all have sinned when mamati tayo nga datay amin ket nagbasol ngen isu nga rod nga inikan na tayo ti gundaway nga mga ammo kanya na tano maamuan tayo ti kinapudno ket situturet tayo nga mga ramid kadetoy ket nalawag kadigiti puntos tayo nga amin nga araramiden ti sumursurot kanya na ket napintas a pagbanagan na ngem kasano tay nga rod nga no iti maysa nga natured nga nakamammo iti ken ni Jesucristo. So kunana di nalawag nga kunana di John 5:24 di ba nga kunana di nga whoever hears my word and believe him who sent me has eternal life. He will not be condemned. He was crossed over from death to life. So DJ pinakadengeg tayo dito nga ebanghelyo ti Dios ket mamati tayo nga ni Jesucristo natay para kada tayo ket ngarod dapat ket dumngeg ken mamati ket sino ti pamatyan tayo iso nga dapat ti pamatyan tayo kakabsat ket ni Apo tayo nga Jesucristo ngamin ti pamatyan tayo ket isu na laeng tinangted iti biag na para kada tayo. So damay kada kayo no oray sin ay nga kayat yo ba nga ti maysa nga tao ited mo di doong nga biag mo para kanya na ket DJ nga inaramid ni Jesucristo ket buo nga lubong hanlang nga may maysa nga tao kakabsat. So nga nalawag na kunana iti passage sayo di ba nga kunana ngarod patpatgek nga kakabsat agtalidod kayo nga tibker ken di magaraw. So di magaraw kanayon nga sangwenyo ti trabaho ti may paay ti Apo. Tamuyo nga addabu nga ti amin aramiden nyo iti panagserbi iti Dios wenno iti Apo. So di ti dapat
tibaysa nga sumursurot kanya nakakabsat ket dapat ket agtalinaed nga natibker. So di ko na kung no takrot tayo nga mga ramid ti pagayatan na ipapanan tayo ket jay interno. Ket no tatano sa sinuman digiti hantay nga nakaited iti buo nga biag na iti Apo ket kayat na nga pastrekenmet ni Apo tayo nga Jesucristo iti pinagbiag na ket pag awisen kayo nga daytoy ket italik tayo kini Apo tayo medlang nga Jesucristo ti babaen iti pinangikararag. Takuna na nalawag nga kuna na iti Romans 10:9-10 di ba nga kuna na nga if you confess with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. So di jay kakabsat na dapat ket no anaman digiti na kurkurangan tayo ket mabain tayo nga mangibagakan niya na impapuswan nga dapat ket impapuswan ti pinagbabawi tayo no addaman digiti kunakon no na takrot tayo man nga pakawan, takrot tayo man nga mangibalikas ket dapat ket natured tayo wenno natibker tayo nga mga sango ken ni Apo Dios babaen kadigiti sasauna ket kakabsat awisen kay ngarot bisan kapasita kararat ket no anaman digiti napurkurangan tayo ket dapat ket italik tay amin ken ni Apo Dios ket awisen kay ngarot bisan kapasita kararat amami ni langitan when Apo ado digiti pagkapsutan mi ngem amok Apo nga sikalaeng iti makaited iti pigsa ken digiti deti pamati mi ken diti namnamami ket abdalaeng ken ka ket Apo loktam kaditi puspuso mi ket adtoy kami nga mangawat ken ka akas Apo ken mangisalakan iti pinagbiag mi when Apo ket italek mi ti biag mi ken ka ket daytoy kararag mi italek mi ken Jesucristo anak mo. Amen. So kakabsat when nalawag nga kunana dapat ket natibker tayo nga mga ramid iti pagayatan ti Dios babaen ken ni Jesucristo. Agyaman na kakabsat. Okay, thank you Brad Bart. Ket iti daytoy nga oras intay nga roden kadigitay sumarsarunupay nga aktibidad tayo iti madandanon nga aldaw. Dagiti schedules tayo kakabsat Lifeline every Wednesday from 6:15 p.m. to 7:15 p.m. Dagiti topic review tayo kasla kumada iti naramid tayo tatta nag-schedule from Thursday to Tuesday at dagiti specific nga time nga usual tayo dagiti kakabsat saan nga agpapada. Pero kadati nga rabii from 7:30 to 8:30 tayo. The DIP tayo every first Saturday of the month. Freedom in Christ maangay to no June 25, 2022. Ken kastamet iti fellowship tayo iti Sunday worship service mangrugi iti 8:30 to 10 a.m. face to face DJ Cup Building ken adamet iti live tayo via Facebook page and YouTube. We encourage you to join us in face-to-face. Kaya tadamet digiti mangangay nga pisol class every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. Kaya digiti aktibidad tayo nga mapaspasungadan kakabsat. Kaya iti intay pinaglipas iti daytoy nga topic review tayo kahit kuman nga awagan ni Brad Bart. Paki-close mo Brad Bart. Let's bow down and close in prayer. Amami nilangitan agyaman kami manin Apo daytoy nakapagbagas nga sasaom nga dapat ket natibker kami nga magaramid kadigiti pagayatan nyo. Tammo mi Apo nga digiti daytoy nga aramid
ket ammuming dabunga na nga nasayaat iti pinagbiag ti tumunggal maysa nga dapamati na kengka. When apo ket patuloy kadi nga ikan na kani iti regta ken namnama iti biag nga mangiwanwan kadigiti padami nga tattao aglalo dagiti di pay makamammo kengka ket apo sika kadi ti mga tarabay iti tumunggal maysa katakani. Ket apo italekmiken ka amin daytoy nga application ti tumunggal maysa ti pinangaramid ti pagayatam. Ket sika kadi ti mangiturong iti tumunggal maysa. Daytoy ti dawat mi itinagan ti anak mo ni si Kristo. Amen. Amen. So once again, good evening kanyayo amin kakabsat. Good God bless evening. you all. Bless Bye. everyone. God bless everyone. Everyone, God bless. How about you? Bye, Ana. Hi, Ate Mia. See you. I miss you. You too. Adya Bagyo. Dadya Bagyaw.